тұлпар мініп ту алған ұлттық жобасын қолдау мақсатында Алпамыс Батыр жырын оқу эстафетасын танымал тележүргізуші қарындасым Ләйлә Сұлтанқызынан алып, мәжіліс депутаты Берік Дүйсенбиновке жолдаймын. Байбөрі сонда сөйледі. Тумай кеткір Алпамыс тұрк көрінбе көзімен, еш қайратың тимеді адам болып өзімен. Тайшық алды жылқымды, құртып кетті мүлкімді, тұр алдымнан кет дедім, кет деген сөзі кетті еді. Тайшық алған жылқымның артына қуып бар деді, қалмақтан кегімді ал деді. Ала алмасаң кегімді, пенде боп сонда қал деді.